Choupi aime bien la pluie. Illustration de Thierry Courtin de Nathan. Maman, je m'ennuie. Je ne sais pas quoi faire. Je peux aller dehors? Mais enfin, Choupi, tu vois bien qu'il pleut. Attends un peu. Tu ne veux pas faire un beau dessin? Non, je n'ai pas envie de faire des dessins. Je veux jouer dehors. Alors, je peux, maman? Bon, d'accord. Mais couvre-toi bien, sinon tu vas te faire tremper. Mets ton ciré. J'ai mis mon ciré, maman. J'y vais. Mais Choupi, tu ne peux pas sortir comme ça. Tu as oublié tes bottes. Choupi, as-tu bien mis ton chapeau de pluie? Zut, je l'ai oublié. Et où est-il, ce chapeau? Ah, le voilà. Ouf, ma tête est trop grosse. Cette fois, je n'ai rien oublié, maman. Alors, vas-y, mon chéri, amuse-toi bien. Mais où est la pluie? Après la pluie, c'est amusant aussi. Choupi n'a plus de tétine. Ce matin, au petit déjeuner, Choupi n'est pas très bien réveillée. Choupi, on ne mange pas avec une tétine. L'après-midi, en allant au parc, Choupi et son papa chantent une chanson. Promenons-nous dans les bois pendant que le loup n'y est pas. Choupi, dit papa, on ne chante pas avec une tétine. Un peu plus loin, Choupi court vers le toboggan. Devant l'échelle, il y a un petit enfant qui n'ose pas monter. Viens avec moi, lui dit Choupi en grimpant. C'est facile. 1, 2, 3, tout en bas. Le nouveau copain de Choupi s'amuse drôlement bien. Mais soudain, sa tétine tombe par terre. Elle est toute seule. Ne pleure pas, le console Choupi. On recommence à chanter. 1, 2, 3, tout en bas. Bravo! Tu vois comment on chante bien sous tétine? Lui dit Choupi. Au goûter, Choupi lui donne un morceau de son pain au chocolat. Et son tétine, explique Choupi, c'est bien meilleur. C'est l'heure de rentrer à la maison. À bientôt, dit Choupi. 1, 2, 3, à la prochaine fois! Au revoir, Choupi. Le soir, avant de se coucher, Choupi donne un petit paquet à sa maman. Tiens, maman, et ma tétine. Je suis sûre qu'on dort bien mieux sans tétine. Après le dernier câlin, Choupi serre Doudou contre lui. Toi, mon doudou chéri, je te garde pour toute la vie. Choupi a une petite sœur, Thierry Courtin de Nathan. Choupi est content, sa petite sœur est née. Avec papa, ils sont allés chercher maman et le bébé à l'hôpital. Tu vas voir, maman, on a tout rangé, dit Choupi. Maman, tu sais, j'ai fait un dessin pour bébé Fanny. Et papa l'a accroché dans sa chambre. C'est très gentil, Choupi. On va aller voir tout de suite. Bravo, Choupi. Il est très beau ton dessin. Un câlin, maman? Ah oui, mon Choupi. Tu m'as manqué, tu sais. Elle va dormir encore longtemps, Fanny. Moi, je veux jouer avec elle. Fanny est encore toute petite, dit maman. Elle a besoin de dormir beaucoup. Fanny s'est réveillée, mais maintenant elle crie. Choupi dit. Il fait vraiment trop de bruit, ce bébé. J'en ai assez. Papa explique. Si le bébé pleure, c'est parce qu'il a faim. Moi aussi, je veux manger, dit Choupi. Et personne ne s'occupe de mon goûter. Tiens, Choupi, dit maman.
Voilà tes biscuits préférés. Tu vois que je ne t'ai pas oublié. Quelle gourmande! Exclame Choupi. Elle va avoir fini avant moi. Papa, papa, elle pleure. Elle a encore faim peut-être. Non, elle a juste besoin d'être changée. Tu m'aides? Berk, ça sent pas bon, dit Choupi. Fanny va aller au dodo maintenant. Tu veux lui faire un bisou? Oui, mais moi je ne vais pas dormir parce que je suis grand. Tu as vu, Dodo? Elle est belle, ma petite sœur.